Halo guys, bertemu lagi dengan si Heiji si biru. Jadi kayak ini aku lagi gabut ya. Gue mau bikin sesuatu yang menarik ya. Itu dari lokasnya temanku sendiri bernama Uci. Katanya coba pilihkan aksesoris dengan baju. Nah jadi ya sudah gue kepikiran, jadi gue mau cari dulu di mana gue mau ganti avatar gue ya. Di mana ya? Di sini kali ya, di sini aja ya. Nah aku ganti di sini aja. Nah udah nih, bentar. Bagus sekali. Nah langsung saja kita tulis sesuatu ya, kata-katanya. Tolong apa itu, adopsi lagi. Tolong pilihkan warna baju dan aksesoris. Kalian juga rambut sih. Tunggu gue cari koma nih, kayaknya ada yang kurang ya. Gue cari dulu komanya ya. Nah di situ mana ya komanya? Nah ini. Nah rambut. Nah langsung saja kita cari orangnya. Nah ini ada orang di situ guys ya. Langsung saja kita tanya sama dia. Ya maaf ya guys ya, tadi ada gue lagi teriak tuh, lagi stres dia. Nah tuh ada orang tanya dulu, hei malah dia pergi, tuh ada orang. Nah ada nyamuk. Nah di situ kita dulu ya. Apakah dia paham ya? Gue belum tahu. Ayo, nggak paham dia. Astaga. Ya sudahlah, kita cari orang lain aja. Ya sudah, kita langsung saja kita cari orang. Itu lagi ada orang guys ya. Apakah dia paham? Halo, dia mulu sini. Pahamkah dia atau tidak? Jawab. Lama amat sih. Dia abaikan. Jawablah woi. Buset, nggak mau jawab dia. Ayo jawab ya. Jawab nggak tuh? Kita coba tanda ya please. Nggak dipedulikan. Nggak dipedulikan gue. Lah mau dibawa gue sama dia. Iya, ayolah, malah mau dibawa.